So, bleibt bei mir. Auf der Bühne rechts tut sich etwas. Ich brauche nicht viel zu sagen. Cologne's Finest, das Colonia Duett. So, Hannes, do wells doch minge Fründ sin, ne? Schau dir mal die Küche an hinten. Jo, wat es dann domet? Ich wollte schon mal immer in der Küche auftreten, ehrlich. Wat wollts de en der Köch auftrede? Ja, weil ich ein leidenschaftlicher Hobbykoch bin. Do bes ene Hobbykoch. Ja, ich kann gut kochen. Do kanns koche, dat mööch ich gään sinn, wat do koche kanns. Kann nur kein Mensch essen, das ist eine andere Sache, verstehst du, ne? Ävver do wells doch minge Fründ sin, luur ens do hinger, der Mann, der erinnert mich an jetz. Wo? Ich han jo och, de Hoor falle mer hee en der Medde su us. Kanns do mer ens ene Tipp gevve, wat ich dogäge maache soll? Mein Gott, ist das alles Kopf? Oder kommt da Knie raus da oben? Mein Gott, ist da der Föhn explodiert oder was? Jo, wiesu dat dann? Ist der hässlich! Do solls mer ene Rod gevve, wat ich dogäge maache soll. Du willst oben wieder Haare haben? Ja, du hast ja an der Seite noch ziemlich volles Haar. Jo, mein ich jo. Und jetzt willst du in der Mitte auch wieder Haare? Jawoll. Ja, da musst du die mal einreiben mit Atropon. Met Atropon? Genau. Es dat scharf? Oh! Brennt dat? Un dann krigg ich widder neu Hoor. Na, Haare kriegst du keine, aber mit der Zeit durch das Reiben wird der Kopf kleiner, da verschiebt sich die Seite nach oben. Da hast du hier, siehst du hier volles Haar, siehst du? Ach, hür op met der Botze. War ja nur ein Vorschlag, das war ja nur ein Vorschlag. Ich well der ens jetz sage, häs do schon ens en der Spegel geluurt, wie do ussühs? Ich kann mir erlauben, in den Spiegel zu gucken, mein Freund. Wenn ich in den Spiegel gucke, das ist Eitelkeit. Aha. Wenn du reinguckst, ist Tapferkeit, das ist der Unterschied. Do häs et grad nödig, esu jet ze sage. Es jo god, es jo god. Wo bes de dann die ganze Zigg gewäse? Ich war in der Kur. Do wors en der Kur? Yes, ich war mein Fitness machen. Do wors dei Fitness maache? Ich war in Bad Kissingen. Do wors en Bad Kissingen? In Bad Kissingen. Aha. Ah, ich hatte einen Wahnsinnsempfang am Bahnhof. Jo? 21 Salutschüsse. 21? Einmal haben sie mich bald getroffen. Ah, Sie werden lachen. Ich hab da Leute gesehen in der Kur, die sahen ja nicht krank aus. Wat wor domet dann? Die waren so dick. Su deck? Weißt du, was die hatten? Nee. Hunger. Und weißt du, was die bekommen haben? Nee. Nichts. Einer hat vor lauter Hunger an der Saale gelegen. Wat hät dä dann do gemaht? Gewartet, bis die Enten gefüttert wurden. Der konnte nach 6 Wochen ja nicht mehr sprechen, nur noch. Ja, ehrlich. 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 Einer war so dick, den konnte man ja nicht mehr wiegen. Wat han se met däm gemaht? Den haben wir zum Schlachthof gefahren. Zum Wiegen, zum Wiegen. Jo, hür ens, wat han die dann vun Kur gemaht? Eine Schrotkur. Eine Schrotkur? Eine Schrotkur, aber sauber, da sahst du keine Einschüsse. Un wat häs do do gemaht? Alles, kostet ja nichts, ich hatte Vollpension. Häs alles gemaht? Es war herrlich. Ich hatte morgens Fango, abends Tango. Ja. Mittags Anwendungen, abends Zuwendungen. Oh, un dann bes de naaks mem Kurschatte durch de Gägend gelaufe, ne? Kurschatten? Ja. Das heißt doch nicht mehr Kurschatten. Wie heiß et dann? Das heißt SS. Wiesu dat dann? Saisonschmuser, ja. Hast du ja keine Ahnung vom Kur, du Tausendjähriger. Wiesu han ich kein Ahnung vun der Frau? Guck mal, in der Kur musst du die Frau mit einem Mond vergleichen. Mit enem Mond? Die müssen abends aufgehen. Ja, un? Und morgens weg sein, wie eine Visite. Aha. Ah ja, ist schon ganz einfach. Ja, ich habe ja auch Wassertreten gemacht wegen meiner Durchblutungsstörungen. Do häs Wasser geträte? Ich war 3 Wochen Bluter. Ich war der einzige Patient, der das Wasser getroffen hat. Du bes jetz. Aber immer mich mit meinen kleinen Füßen. Ja. Ich hab zwar kleine Füße, aber die stinken wie große. Ja. Wenn ich damit in das kalte Wasser kam. Ja. Oh. Wat es dann? Da hatte ich immer so ein Reißen im Schritt. Wat hatts do? Komische Leute wissen das, du weißt das nicht. Da rief die Natur bei mir, da musste ich mussen. Ja, un? Einmal musste ich mal so mussen. Ja, un dann? Da hab ich gemusst. Ja. Und da haben sie mich rausgeschmissen. Ja, ävver dat maache die ander doch och all. Aber doch nicht vom Beckenrand, Junge. Ja, ehrlich. Und der Weg, der war noch so weit bis zur Toilette. Ja. Auf Englisch, it war a long way to Piperere. Ja. Ja, dann. Da waren ja sehr strenge Gesetze in Bad Kissingen. Ja? Ah, in Bad Kissingen war ja los, du. In das Schwimmbad durfte ich auch nicht mehr rein. Ja, woröm dann nit? Nur weil ich die Badehose verkehrt getragen hab. Ja, wiesu häs de die do verkehrt gedrage? Ich hatte die immer am Arm liegen, wenn ich da reinging. Aber einmal, das muss ich Ihnen erzählen, da musste ich mich nackig ausziehen. Oh. Splitternackt? Und dieser Neid in der Bude. Ja, wat wor dann do? Da hat der Doktor einen Gummifinger angezogen. Wat hät dä do gemaht? Hey. Bumm hät dä gemaht. Wat hät dä gemaht? Dä hät mich missbraucht. Jo, hör mal op, do. Sag, Herr Doktor, was machen Sie? Machen Sie eine Hafenrundfahrt? Jo, wo sin mer denn do, Mann? Hör mal. Hör mal, ich well dir ens jetz sage, ganz normal kanns do nit gewäse sin, denn ich han gesinn, wie do op der Huhstroß gestande häs. Op der High Street? Jawoll, do häs e Mädche em Ärm gehatt un häs met däm erömgeknutscht. Woröm geihs de met der Frau eigentlich nit noh Hus? Das ist Liebe im Verkehr. Nach Haus soll ich mit der Frau? Ja. Mensch, das hab ich einmal gemacht, da bin ich bekloppt drüber geworden. Jo, hör ens, wie kann mer beklopp wääde, wann mer met ener Frau noh Hus geiht? Die war doch verheiratet. Jo, un? Da ist ihr Mann durch die Tür gekommen. Jo, un do? Ich durch das Fenster. Ich konnte mich im letzten Moment am Fensterrahmen festhalten, weißt du, von außen, damit er mich nicht sehen kann. Ich bin ja clever. Jo, hät dä do jet gesinn? Nichts. Nix? Nur meine Finger. Deine Finger? Das war mir ja so peinlich. Ja, wieso dat dann? Ich hatte dreckige Fingernägel. Da hat der Kerl einen Hammer geholt. Wat wollt dä dann? Einen Hammer hat er geholt! Wat wollt dä dann met enem Hammer? Wat wollt dä met enem Hammer? Es dä beklopp? Dä wollt mer de Nägel sauber maache, jo, oder? Jo, hürt ens, met enem Hammer. Ävver met enem Hammer häut mer doch Nägel eren. Hät hä jo, ävver Fingernägel hät hä reingehaue. Dä hät geklopp wie der Bekloppte. Dä muss Musiker gewesen sein. Jo, wie küss de dann do drop? Der hat Töne bei mir rausgeholt. Ich wusste gar nicht, dass ich jodeln konnte. Aber ich habe nicht losgelassen. Ja. Ich habe mir gedacht, ich hatte meine Freude, soll er's auch haben. Jo. Oh, un wat hät dä dann gemaht? Nix. Hät dä nit noch en Zang gehollt? Nein, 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 ich bin nicht jeck geworden. Nä, bes de jo nit jeck geworden. Viel später, viel später. Viel später. Der hat sich noch eine Zange geholt, der Bursche. Ah, wat hät hä dann domet gemaht? Der hat mir die Fingernägel einzeln gezogen. Einzeln? Der hat ja nur eine Zange dabei gehabt. Aber ich habe nicht losgelassen. Ävver dann bes de jeck geworden, ne? Nein. Nä? Später. Ah. Ich hing ja noch da. Ich hatte ja Zeit. Und dann hat der Kerl noch einen Knüppel geholt. Wat hät hä dann domet gemaht? Der hat ja auf meinen Kopf gestanden, dabei hat er selber einen. Jo, ävver dann bes de jeck geworden. Nein! Jo, hör ens, wann bes de dann jeck geworden? Morgens früh, wie et hell wurde. Jo, wieso dat dann? Wie ich gesehen hab, dass ich Parterre hing, da bin ich jeck geworden. Jo. Ävver ich well der bloß dat eine sage, wann do e bessche solider levve däts, wööd us dir noch ene ganz aanstännige Minsch weede. Ich soll solider leben? Jawoll. Eine bodenlose Frechheit. Ich habe 6 Jahre solide gelebt. Aha. Ich habe 6 Jahre nicht geraucht, 6 Jahre nicht gesoffen und 6 Jahre keine Frauen angefasst. Wat häs de anschließend gemaht? Blöde Frage, da bin ich in die Schule gekommen. Ehrlich. Ich war schon immer ein heller Bursche. Wat wors do? Ich war der beste Mann in der Klasse. Du? Ich war der Erste, der im 4. Schuljahr rauchen durfte. Du bes jeck. Da war ich schon 18. Alsu, ich well der bloß dat eine sage, ming Frau hät schon rääch, wann se säht, pass op dä op, do, halt dich vun däm fern. Jo, jo. Denn wie kann mer denn esu blöd sin un setz sich op de Verkehrsampel drop, splitternack, wie der Herrgott eine geschaffe hät, un turnt do eröm? Du hast mich gesehen? Jo, ich han dich gesinn. Auf der Verkehrsampel? Jawoll. Nackend? Jo, nackend. Stark, wa? Ja, ich bin zeitlos, ich kann alles tragen. Mein Freund, wenn ich mich nackig auf eine Verkehrsampel setze, hab ich doch meine Gründe. Un welche? Ich war doch beim Arzt. Jo, wat hät dä dann domet ze dun? Der hat mir Rotlicht verschrieben. Ävver ganz normal kanns do nit sin, do. Kanns jo nit sin, do. Do häs ene Schirm genomme un häs dich unger de Braus gestallt un häs dich gedusch. Auch ein Problem. Wenn ich mit dem Schirm unter die Dusche gehe, hab ich auch meine Gründe. Un welche? Da hab ich das Handtuch vergessen. Der will mich hier runterputzen, der Putzer. Wenn hier einer bekloppt ist, ist er's nämlich. Wieso ben ich do beklopp? Machst die ganze Sendung kaputt, ehrlich. Jo, wieso dann? Der gibt den Hühner heiß Wasser, dass sie kochte Eier legen. Na, aber ehrlich, der zieht sich im Sommer die Schlittschuh an, wenn er sich ein Eis kaufen geht. Vorige Woche hat er eine Tennishalle eingeweiht, hat das Netz durchgeschnitten. Der ist ja so bekloppt, der Typ, ehrlich. Und geizig ist der, der ist ja so geizig. Der ist so geizig, wenn der stirbt, der will nur bis hierhin beerdigt werden. Um oben die Grabpflege selber zu machen, das muss ich mir vorstellen. Der hat noch nie Urlaub gemacht, der sitzt auf seinem Geld wie ein Huhn auf der Eier. Ich meine, ist für ihn keine große Umstellung. Hör op met däm Verzäll, dä hät schon Urlaub gemaht, doch. Ja, 3 Wochen im Phantasialand auf der Geisterbahn. Nä, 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 ich wor en der DDR gewäse. Du warst in der DDR? Oh jo. Du warst in der DDR? Oh jo. Warst du alleine? Nä, ich ben met der ganze Famillich gefahre. Oh, sind alle Eier abgestempelt worden an den... Jo, es et jetz god? Do es jo wat loss en der DDR, wa? Wieso dat dann? Die Autos, die die da fahren, hast du mal aufgepasst? Nä, wat es dann do? Blechbüchsen. Wieso Blechbüchse? Da ist überhaupt nichts dran. Wieso es do nix? Du musst mal aufpassen, wenn du über die Transitstrecke kommst. Ja. Da kommen dir zwei helle Lampen entgegen. Ja, wat es dann? Weißt du, was das ist? Nee. Das ist so ein Wartburg ohne Extras. Hör mal, stimmt das, dass in der DDR die Mauer einen halben Meter höher gezogen wird? Wie küss de dann do drop? Ich hab gehört, der Honecker hat seinen Bausparvertrag ausgezahlt gekriegt, ne, oder? Es et jetz bal god? Also, genau. Na, ich bin noch nicht da, ich hab mir mal einer erzählt. Also, en Frau hät schon doch Rääch, wann se säht, räg dich üvver dä nit op, do bes schöner wie dä. Hat die gesagt? Hat die gesagt. Und so eine Frau hast du geheiratet, die so lügt? Aber wenn du meinst, du wärst schön, das können wir hier an Ort und Stelle klären. Wie wells de dat erkläre? Ja, pass mal gut auf, mein Freund. Jetzt wird geklärt, ob du schön bist. Pass gut auf. Du meinst doch der Klapperstorch. Wat es dann met däm? Der hat die Kinder mit dem Fahrrad rundgefahren. Ja, un? Und da hatte der vorne ein Körbchen mit Kindern. Ja. Und hinten ein Körbchen mit Kindern. Ja. Und vorne die Kinder. Wat es met denne? Die haben gesungen: Wir sind die schönsten Kinder der Welt. Kennst du das Lied? Nee. Siehst du, hast du hinten im Körbchen gesessen. Ladies and gentlemen, hello people, hello girls, hello everybody. Zimmermann singt jetzt. Es wird furchtbar. Mir zwei wollten essen. Mir zwei wollten Ham, Ham. Ich übersetze mit den Ausländern. Un do kumme Fleeg un summte uns immer, summte uns immer, immer öm et Geseech. Mir stallten uns dumm. Das war schwer. Un luurte nit hin. Jo, do soß die op eimol en der Fleischschössel dren. Mir jagte se fott. Die hab ich gejagt. Tschip, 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 tschip. Oh, oh, ja. Ich kann jage, wa? Ich habe mehrere Systeme. Ich treffe immer. Freundschaft. Se wor widder do. Se summte vun wigg un se brummte vun noh. Kanns de mer sage, wat dat sin sull? Ist die Biene Maya mit einer Fehlzündung. Da war eine Karnevalsbiene. Wieso dat dann? Oder ein Rühmfleiß, Englisch, Rühmfleiß. Wat es dat dann op Deutsch? Tressfleesch, so eine Johnny war das. Her met Pantoffel, jetz weed et zo vill. Jo, do wor se verschwunde un alles wor stell. Mir zwei wollte lese. At the Times aus Mainz. Un do kom die Fleeg un summte uns immer, immer öm et Geseech. Mir falte die Zeidung. Eine Klitsche, Klitsche, Klatsche, Klutsch. Un maate en Pritsch. Un wann die jetz kütt, dann weed se geflitscht. Hier, hum, ha, hi, holla, wascha, hui, hum, ha, hui, ho, ha, ha, hu, ha, ha, hey, hua, chi, hum, ha. Freundschaft. Do kom se vun hinge. Da kam se von hinten, das Schwein. Mir hevve de Hand, ganz konzentriert. Und alles gespannt. Do soß se om Desch. Auf dem Table, das Englisch. Drop met Gebröll, jo, do wor se verschwunde un alles wor stell. Kaum soß se mol widder. Mal wieder die Fleeg un summte immer öm et Geseech. Bes de schnell, oder wat es? Sing doch mit, du kriss doch selver Geld wie ich hier. Das macht er jedes Mal, da könnt ich verrückt werden. Da könnt ich verrückt werden. Ist zwar keine große Umstellung für mich, aber... Passen Se op, wie dat richtig es. Bitte schön. Un summte uns immer, immer öm et Geseech. Das war eine Wiederholung. Jetz kräg mer Wod. Jetz spill ich ganz schnell. Der Sessel flog öm. Mir rannte wie Wilde em Zemmer eröm. Ah, es dat heiß. Mir wollte en schnuppe, de Ruch vun der Wand. Mir han uns am Ovve et Föttche verbrannt. Vum Desch fill en Tass, vun der Oma der Brell. Jo, do wor se verschwunde un alles wor stell. Weil die Brille auf die Erde gefallen, ganz kaputt, siehst du da? Mir wore schachmatt. Auch wir waren fertig. Pass auf, ich komm rein. Vun der Jagd noh der Fleeg. Schnauze, Fury. Denn die summte schon widder. Immer öm et Geseech. Se flüg hin un her, summte ohne Verdross. Genauso als laach se. Un zwei och noch us. Mir noch met der Desch, kloppe gäge an der Wand. Der andere verliert doch noch nit jetz an. Mir zwei hingerher un warfe uns fott. Die Fleeg wor kapodd un mir zwei sin jetz fort. Aber das ist mir jetzt auch scheißegal. Was für eine! Ihr seid es selber schuld. Wir haben gesagt, um Viertel vor hauen sie uns vom Sender. Das ist dein Programm, nicht meins. Alsu, hä hät gesaht, hä hätt ene kurze, do och? Hast du einen kurzen, musst du bei die Frau Berger gehen, mein Freund. Ja. Weißt du das Neueste schon? Nein. Ich kann wieder laufen. Wieso wors do denn krank? Dem haben sie den Führerschein abgenommen. Ach, der war schon ein paar Mal weg. Der war mal weg und da hab ich ihn wieder gekriegt, da war er weg, da hab ich ihn wieder gekriegt, da war er weg. Dat weiß ich jo mittlerweile. Es jo god, es jo god, es jo god. Ja, war er weg, ja. Ja, un? Aber ich hab ihn immer wieder gekriegt. Häs de en immer widder gekräge? Beziehung muss man haben, Beziehung, ja. Aha. Aber jetzt ist er für immer weg, der Mann ist gestorben. Gott sei Dank, dass der Wagen weg ist. Wieso dat dann? Ich meine den Führerschein, ne? Ja, wieso dat dann? Gott sei Dank. Immer das Hin und Her. Ja, wat heiß dat dann? Da hattest du eine, hattest du wieder keinen, der war ja schon kriminell. Wat wor dann do dran kriminell, wann der Führerschein weg es? Was meinst du, wie oft ich schon im Auto gesessen hab, hab ich gedacht, hast du einen Führerschein oder hast du keinen, ne? Ja, weswäge han se dir dann der Führerschein avgenomme? Wegen dem Geisterfahrer. Wegen dem Geisterfahrer? Weißt du, was ein Geisterfahrer ist? Nee. Rattepack. Ja, es jo god, ävver Rattepack. Ja, ich weiß et jo, ävver die kannst du in der Pfeife rauchen, die fressen Leitplanken zum Frühstück. Ja, kann sich jo jeder ens verdun, ävver wat häs do met dem? Rattepack. Ja, es jo god, ävver wegen dem Geisterfahrer haben sie mir den Führerschein abgenommen. Ja, woröm dann? Dieser Idiot, der fuhr ja so langsam. Ja, und? Und da hab ich den überholt. Ja. Und das ist gefährlich. Das hat mir der Schutzmann genauestens erklärt. Wenn dir einer entgegenkommt, weißt du, ja, das ist sehr gefährlich. Ävver der Führerschein es jo jetz weg, do wees de demnächs immer met der Bahn noh Hus fahre müsse. Ich soll mit der Bahn fahren? Ja. Bist du bekloppt? Bist du versuchsweise geboren, mein Freund? Ja, wieso? So bin ich. Mit der großen Bahn? Mit der Bahn. Wo all die Leute reingehen, da kriegst du doch ja nicht in die Garage, Junge. Wo wors do denn en Urlaub gewese? Ich war auf Sylt. Do wors op Sylt? Da mach ich FKK aus dem FF. Do machs Freikörperkultur? Ach, was meinst du, wenn ich durch die Sanddünen schleiche? Wat es denn do? Und der Neid unter den Männern. Und keine Schleifspuren im Sand. Ach, Sie kennen das mit den Absätzen, diese Schleifen immer, ne? Sin dann do och Fraue bei? Aha. Ob do Fraue bei sin? Ob bei FKK Frauen dabei? Ja. Ja, ist es denn möglich? Zimmermann, du Schwein! Ob bei FKK Frauen dabei sind, das weiß ich doch nicht. Ja, wieso weiß de dat dann nit? Ach, wir haben da all nix an, Junge. Ävver sag, dat eine well ich der bloß sage. Et es jo e Problem met dir, sich do drüvver ze ungerhalde. Ja, sing et doch. Ob, jo, dann loss mer do eine singe. God, üvverredet. Üvverredet. Ja. Was Sie nun hören, haben Sie noch nie gesehen. Zimmermann singt jetzt ein Lied, was ich hasse. Aber er singt es jedes Mal. Aber wir können ja hier nichts kaputt machen, ist ja deine letzte Sendung, Jürgen. Es ist so ein beschissener Text. Wenn Sie die Ausgänge aufsuchen wollen, gehen Sie ruhig die Notausgänge. Es wird furchtbar. Wird noch schlimmer, wird noch schlimmer. Et kom ene Goldfesch der Rhing erapgeschwomme. Jo, dä wor ganz verhungert un blass. Blass. Wie dä singk, su fährt dä Auto, ehrlich. Jo, do han mer dä schnell us dem Wasser genomme. Dem Wasser genomme? Jo. Genomme. Genomme. Do stetzde in ganz schlapp erap. Ich singe einfach mit, ihr bleibt ja auch hier. Un hätte mer dä nit en en Wolleck gerollt. Das ist jetzt geil. Holla. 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 Jo. Holla, jo. Jo, dä hätt sich bestemmp noch ne Schnuppe gehollt. Holla. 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 Jo. Schönen Dank, dass Sie hier bleiben. Dankeschön. Sind nur 30 Strophen. Toll. Op der Weid stundt et Koh un die schammte sich nit. Nä, nä, wat wor dat för e Dier? Ne Kuh. Muh. Muh. Kann ich gut nachmachen, Kuh. Ich wundere mich auch. Ich kann viele Tiere nachmachen. Ja. Kennst du das auch? But, but, but. Nee, wat es dat dann? Das ist der Lockruf der Zimmermänner, ja. Un die ging hin un her un alle paar Schredd. Ja, da platschte et hinter ihr her. Das ist die Sauerei, die muss ich immer singen. Un hätte mer dat Dier nit en et Schlaachhuus gebraht. Holla. Holla, holla, holla. Jo, dä hätt sich bestemmp en die Kacke gelaht. Holla, holla, holla. Scheißnummer ist das, ehrlich. Jetz well ich dir et jetz sage, sing do doch ens en Stroph. Soll ich mal singen? Jo, ein, gut, ein. Sing ich nur für dich. Jetzt mach ich dich fertig. Der Zimmermann, dat Ei, ja, der ging auf die Pirsch. Alle. Holla, die Holla. Ah, mein Gott. Ja, da wollte er jagen den schneeweißen Hirsch. Alle. Fischerchöre. Un hätt ich denn do nit en Geiß engestallt? Holla, die Holla, die Ho. Jo, dann hätt der der ganze Dag jo nix geknallt. Holla, die Holla, die Ho. Das war schön. Danke, danke. Mein Gott. Vielen Dank.